President wa AFORD, a Enoch Chihana, ayankhula komanso avumbulutsa zinthu zina zimene adafotokozerana kapena adauzana ndi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Mukufotokoza kwawo pa msonkhano umene anachitisa ku Mzuzu wa Alliance for Democracy Rally, ayankhula izi pa Katoto Ground. Mzimu, chifukwa ndifuna anthu akuntcheu amve, anthu a Central Region amve. Musandipange interrupt chifukwa nkhani nukamba is a serious matter. Vuto la dziko la Malawi ni bodza, ukhuluku, umbava. Ananifunsa funso Chilima, ino achihana mundiuza ine tigwire ntchito ni MCP, mmakhulupirira anthu awa? Do you trust them? Ine I said, achimwene, anthu awa akuti adasintha, komanso ine achakwera mtimu iyi mpalamenti nagwira nawo ntchito, sindinaone vuto lililonse. Muutero achimwene? Ndikuti e, tigwire nawo ntchito, ndikuti tiyeni, koma tichenjere. Ngati iwowa afuna tigwire nawo ntchito, tiyeni tikambirane zinthu zenizeni zoti zithandize dziko la Malawi. Ndiye tidagwirizana kuti tisankhe, isakhale Malawi Congress Party, isakhale UTM, isakhale AFORD, isakhale PP, koma tipeze dzina loti tonse tikwere mmenemo. Ndiye tidagwirizana dzina lake likhale Tonse Alliance. Nchifukwa chake anthu amene tinasayinira Tonse Alliance tinalipo four. Woyamba wosayinira Chakwera pamwamba, wachiwiri pasi Joyce Banda, mbali inayi pamwamba my brother SKC, pasi mwana wa Chakufa Chihana naima pano. Nikugawana agreement ikuti bwanji, ikuti bwanji, ikuti bwanji? Kwa ine ndanzanga wonse ni maloya wonse tinagwirizana, agreement iyi ni gentleman's agreement, chifukwa constitution ya dziko siuvomereza izi. Zitengera munthu mtima wabwino, mtima wachiku wokumbukira azako, mtima wokhala bwino, kuti munthu azanene kuti agreement iyi tiyeni tigwiritse ntchito. Ine ndikamakhala, nchifukwa chiyani maliro awa ndinalira kwambiri? Nimaganiza kuti ine kapena nkanamuuza Saulosi kuti vanthu ivi savijoine ndivoipa, maybe sakanalola kuti apitirire. Komanso namuimbira foni late Lucius Banda, achimwene, tenti alimbitse mtima. A vice president Ausi sangakani, naimbiranso foni, muimbireni. Willet Kalonga namuimbira, organizing secretary wa UTM, muimbireni. Tonse mpaka Mr Kambala, Honorable Kambala, tenti mulimbitse mtima. Saulosi analimba mtima, anadzichepetsa kuti akhale wachiwiri. Chakwera patsogolo, Saulosi pambuyo, tonse natenta support. Tinayenda konse uku, ife tinayitanira minibus ya Chakwera ali driver, idzadze, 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 idzadze. Mpaka munaona mwana wa munthu nikuti sanapite unchitira kampeni Lazarus Chakwera, mpaka Tonse Alliance inawina. Itawina, kambuku uja anasintha, nuoneka tsono ni kambuku weniweni. Munthu woyamba otsekera ine akuti uyu Ali corruption. Ifene Chihana sinabepo china chilichonse mmoyo mwathu. Ulemu nipereke kwa abambo anga anandibereka, mzimu wawo kumva pachi. Ife Chihana sitiopa munthu amene anakhala m'mimba mwa amayi wake 9 months. Timaopa Mulungu yekha, kulibe. Ife we are fighters. Ah, we are fighters. Kanduna kena kali mbu umalankhula iwe Chihana, ngakhale size yanga iyi. Koma boma limeneyo wakhala nduna ni boma la Tonse Alliance lomwe ine ndinasayinira. Ndiwe ndani iwe? Kapuku wachabechabe, kapuku wachabechabe. Nthawi nthawi tonse unduna takhalapo. Inu akati munthu ni minister, suti ni wazeru yayi. Timangosankhanapo, iwe ndiwe nduna lero, iwe ndiwe nduna lero. Chitsiru chilichonse chikhoza kukhala nduna. Kulibe sukulu muno Mmalawi yo minister, kulibe. Ngati pali munthu muno Mmalawi, ine my stepfather was minister zaka 30 nthawi yakamuzu. Bambo wanga was second vice president and minister, ineso minister. Ino abambo anu amagulisa zitete apa, ndinu ndani ni mikanda ase. Nthawi sikuti mkamatenga maudindo amenewa muzivutitsa anthu ayi. Nchifukwa chake lati lero nifuna nilankhule zagwa. Nthawi Saulos Chilima worked so hard. Upanda Saulos Chilima UTM, lero MCP siukhaili mboma, simkanawina. Achakwera simkanakhala president upanda Saulos Chilima. Palibe walowa mboma oyamba omanga ndine. 2 years mwammanga mwana wa eni. Saulos Chilima wakhala upita ku khoti 2 years. Nchifukwa chake ndafusafusa mafunso. 2 years ku khoti, 1 month mkuti ayi, milandu ichatachotsa. After 1 month milandu pita ku Tanzania, pita ku South Korea. Kungofika ndege yachiwiri yagwa pa Chikangawa. Inu anthu alekofusa, inu mwakulira kumudzi konse, maliro ali ndi malonje. Wafa bwanji munthu? Wakuchikazi lankhulaponi, wakuchimuna lankhulaponi. Maliro wanji wopanda malonje? Apa namva pali wa CID akuti mukulemba, mulemba cha mulembanji? Popeza 1 pano tili live dziko lonse, tsono mulemba cha? We are live. Nthawi nthawi ndipange woni ichi, ndinena ichi: anthu amene anatopa ni Malawi Congress Party, anatopa ni mkhalidwe ngati umenewu woti munthu akalankhula mwamanga ena, anthu anafa chifukwa chakuti inuyo munatenga ena munadyetsa kung'ona, ndiye mbwereso mkhalidwe lomwelo. Andife tizingokuyang'anani te boma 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 lake liti? Inu kuno Livingstonia Synod mungatimangire mbusa nikuntenga pano ngati chigawenga nuyenda nayo usiku wonse? Ah, mulimbana ni Mulungu tu. The man of God, are you serious? Ndithu cabinet yonse nkukhala pasi, komanso your leader nkukhala mbusa, then nkumanga mbusa kuno. Sopano ife tikhale phe? Osatheka. Ine ngati chipani cha Aford tikuti munimvetsetse fundo number 1: ife nkhani ya SKC sitisiya pokhapokha pachitika izi. Number 1, a President Achakwera, niyang'ane uku chifukwa ndi kumene ali, musankhe commission of inquiry independent ifufuze. Choyamba ni chakuti kodi chinachitika nchiyani kuti ndege igwe, komanso uyu analamulira ndegeyo kuti inyamuke ngati anadziwa kuti ku Mzuzu weather sili bwino ni ndani? Komanso ife ngati chipani cha Aford sitisiya, chifukwa kuyambira kulibe mwamchotsapo ntchito, usonyeza kuti zonse mmagwirizana nonse, mmapangana zochitika. Zikomo tayat. Nimaliza apa, nimaliza apa. Pamudzi pakafa munthu mosadziwika bwino, amanena kuti, "Ah, pano timakayikira Achihana ndi ofita." Ndiye sizingatheke kuti uyu amkayikira kuti uyu ndiye fiti, iye ndiye akanena kuti, "Ayi, ndifuna nipeze ng'anga izafufuze." Aa, iwe ndiwe fiti, tikukayikira iwenso, ndokuti, "Ayi, ine niyitanitsa ng'anga." Aa, ife tifuna tidziwe, mukuti munayitanitsa azungu aku Germany kubwera pano. Ine ndinalemba kalata ku United Nations, ndipo ma TV akunja ananimbira foni kumanifunsa mafunso. Ine ndinawuza kuti constitution ya dziko imapatsa president kuti ayike commission of inquiry, ndiye a president iwo ayike msangamsanga. Koma inu mwachisisi mwatenga azungu, kaya na azungudi, kaya niomanga vigayo, kaya ni ndani, nkuti azafufuze. Mwatenga kuti? Mwatenga kuti? Tsopano ife mzathu bambo walana wasiya vana ang'ono, wasiya azibale wake, tisafuse kuti wafa bwanji? Chabwino, akadakhala mwana wanu olo inuyo mndege mmene muchi, mmafuna tikhale chete? Osatheka. Tsopano inu apolisi, pang'onong'ono akangokutumani, "Katengeni wakuti," mwatenga, mzathyoka nazo makosi. Mzathyoka nazo makosi. Pang'onong'ono awantenga e, pang'onong'ono vantenga, pang'onong'ono upita kuti asa. Mzimu wachakufa Chihana uli paja. Inu a Malawi Congress Party, you owe me an apology. Munatema pamutu abambo anga apa ni nkhwango, munamanga 7 years kumikuyu mwana wawo. Ine mwanimanga, nagona 2 days pa cement. Ndiye pano tizikuzolerani zopusa nga zimenezo. Ase. Not this country. Not this country. Not this country. No. Nthawi, nthawi. Chipani cha AFORD nikambe izi. I cannot just be a leader of a political party yopanda objective. Ntchito ya chipani cha AFORD ni umenyera ufulu wa anthu. Ife AFORD sitingakhale phe ngati inuyo muphwanya maufulu wa anthu. We are in a free country. Lero mboma muli inu, mawa ndife. Dzana munali ena, musamale. Musamale kwambiri. Ndiye ifeyo AFORD tifuna tikupaseni kanthawi 20 days. We are giving you 20 days. Amalawi mwafotokozera ndondomeko yonse. Ndege idagwa pa pakati pa 10:15 to 10:30. Ine ndi mzanga Mtambo tabwera. Imani. Ine ndi mzanga uyu tinali kumaliro alafu Kasambala. Ndege yagwa 10:30. 11:30 z, 12:30 z, 1:30 z, 2:30 z, 3:30 z, 4:30 z, 5:30 alitani tikafune ndege. Ndinanyamuka ndi uyu kulibe angatinamize. Tinanyamuka ndi mzangayu tinalowa mchikangawa ndikuyamba ufuna ngati wasowa chona. Ali vice president wa dziko. Usiku wonse, current pass. Usiku wonse tinachoka ukoko 12 o'clock. And our president ndikuwuzeni ichi. Ngati pale anthu amakunamizani anakuwuzani kuti tulufuna usiku wonse linali bodza. Anapanga kanso kuti zisachitike basi tafuna tiyamba somawo. Ife tinalipompo. Sizomveranso kwa munthu yayi. Tsopano abale wanga aliyense paikha paikha. Ngati vice president achita ngozi ngati manager boma osayikako mtima mpaka mmamawa. Nanga kapunjunju ngatini? Kapunjunju iwe ni? Zitheka. Tsopano ife tanati tupereka 20 days. Amalawi mtiuze zoona. Apo ndalankhula apo. Ape sinnaswera mulo lililonse. Ndipo apolisi kunyumba kwanga usabwereko. Ufuna ine wandala asalamulire utamange ine aa kulibe. Ine abambo anga mdamanga kale nikuphaswa awo agona apa. Ndiye mulimbaneso nine asa mwachepa kwa basi. Ase. Tidafa kale ife. Takhala pati ife. Takhala pati. Ase. Tsopano funso ndifuna ndifunse kwa Malawi wonse dziko ili. Kuyambira ku Nsanje kwafika ku Chitipa. Koda Malawi mmene zinthu zavutira mdziko muno, mmene tiuvutikira, zintchito kulibe, anthu angomangidwa. Kodi chifukwa chiyani MCP ifunanso voti kwa ife? Ndiye ndamva kuti afuna abere zisankho, ndiye afuna kugwiritsa ntchito ma ID. Ndiye ife zipani ku opposition tikuti aliyense amene ndi Mmalawi wakwana zaka 18, kaya ID, no ID, akavoti. Wiki iyi yubwerayi tupita ku khoti. Khoti likatiuze kuti inayo ngati agogo wa ine ku Henga Valley sayenda, saona, ID alibe, kodi sa Malawi sangavote? Constitution ya Malawi imaneneratu, sikamba za ID. Constitution ya Malawi ID siidziwa. That's the supreme law. Zina zinu ma MP mmangokumana, mwakhuta tiyi ni mbewu ku palamenti, numakamba zopusa zanu izo. Ife aliyense Mmalawi akavota. Tsopano ife achipani cha AFORD tikuti a UTM pepani, Amalawi pepani, koma ife tilipo tigwire ntchito limodzi, tisinthe Malawi. Ndiye ntchito yathu usintha dziko ili kuti lipite patsogolo. Abale wanga, kuti mpite mzipatala, chipatala anamanga cha mafupa, ukaona anthu akugona pa simenti, mankhwala mulibe, chilichonse palibe. Ndiye ife tikuti ife next year tulowa mboma, inu mutuluka kuti tizakoze zinthu. Nthawi yatha. Zikomo kwambiri.